Te uposthit shroddheyo bhikkhu songho, sorboprottom mor tarar sidu mor sosroddha bondona, ar jei upasikabo nomo uddecche tar mongol kamona goriye, tar poribar ar tarar proti sohanubhuti rageye, jidukkun era bera dayok dayika tar proti sot bhabona rageye eccho, toma sidu mor moitrimoy ashirbad. Actually, moyo heyet gome suk nei. Te agedi jor elung, te sen ekka hommi, aro gono gono hajong. Jar phole sutro hodeyo mui hono rokom ekka ekka subi subi hotte dokke gurinei honge moitri bhabona gori gori. Bej robo dangor nigilele hajo dek eje dogonele. Tobuyo amar icche mori jeye geti tomar siber uddecche pani dalibar agedi hiju dhormo hoda sunona dorkar obo. Te sroddheyo bhante je more ojeye, seno mui na hoi no parong. Te ecche je tumi tomar mori jeye getibor uddecche punyo bitoron guribatte, punyo share guribatte uposthit oiyo. Iben ekkan Bhogoban Buddho dhormor ridi sudom, je ami kalogoto geti jodi mori jeye geti jodi hono ekkan karone obab obijogot thandoi di oi, ami sigunotte punyo bitoron guri. Te Bhogoban Buddho punyo bitoron hingiri gore ei sombonde Bimbisar Raja Maharajare je Tirokuddo Sutrobo desona gocche, sei sutrobot hi hotte, "Tirokuddesu tittanti sandhi singatakesu ca, dvarabahasu tittanti agantvana sakang garang." Hono ekko geti amar jokke mori jebogoi, hono ekkan bojong bibak onar karone jodi preto hulok jonmo olegoi, sigune hi goron? Dore dore ba goro honai, doboda podot, ei dhoronor gurinei bacche tan, ba hi sar dondi, ba hi sobone degan, ei dhoronor oi. Ekkan hoda bar bar pogodang guri di ami, je porolokgoto geti jodi tara mori janar poredi jodi seran opayor moddhe jodi tinen opayot jodi poron doi di oi, tara norogot jodi jonmo dharon gorile, tara osuro hule jodi jonmo dharon gorile, ba hi eman posu pokki jigun animals hoi ami, je tijjok hule jodi jonmo dharon gorile, ami je punyo bitoron gori, ami tarar uddecche je moitri bhabona gurinei dan dokkine gori di, se punyo phol tara no pandoi. Matro preto hule jonmelegoi, se pretoreyo onek bhage bibhokto gora oye Tripitogot. Se moddhe Porodotto upojibi pret nange ek babotte pret agonde, jigune hono ekkan bipak bojong onar karone sei Porodotto upojibi pret uneyo jodi jonmo dharon gorilegoi, sigunore punyo bitoron gori dile, dan dokkine dhormo punyo gori didai jodi bhikkhu ba songho dagi dagai jodi tarar uddecche punyo bitoron gora oi. Ar se punyo bitoronor, punyo ami je merit sharing ceremony ba punyogan tarar uddecche pani dalinei je ami bhag di, se somoyot jodi tara uposthit thande oi, ami jokke nahi bhante dagire pani dalibong, dan dokkine goribong, sei dananir iye gotte, utsorgo gotte, sei danani dan goranar pore tarayo jokke nanai huji mono sittoi, ami sadhu sadhu guri hobong, tarayo sadhu sadhu gurinei tara gojilon, se iyegani uposthit thele tara nahi pandoi di. Jen ekka agedi holung mui je mori jeye geti gutti jokke senne onotonot thebakkoi, tara hiyore sobone degan, hiye sega porikke pan, hiye dore dore, hiye honai honai, ma goro ade haje honokko gajot tole dobo dabodot ei dhoronor guri sar don. Mui ei dhoronor udahoron onek kisu dega jeye, ei dhoronor proman onek jagat pa jeye je mori janar poredi, mane amar geti gutti gune amare sobone degan, mui hottot agong, hiye bhat magon di sobone degan, hiye degon, hiye ba sar pan gorot, ei dhoronor onek kisu proman peye age. Adame adame ami seni sigonottun dhurinei suni ejei, dei ejei, onekke hoito ei adamot o thei paron, agedi mori jeye getiye sobone degande bile put, mo obab onotonot agong, more ekka uddor gor, ba hi mottei dan dokkine gori di, ei dhoronor gurinei nana babotte guri sega porikke pan, ei dhoronor ghotona onek jagat ghodi jai oi. Amiyo dekkei bhikkhu songhoi, jehetu ini loi ami deal gori ejei, dhormo punyo hamot mili gudigi, tumiyo hoito ei dhoronor adamme paraille buro burittun sunyo ba dega jeye ei dhoronor ghotona. Recently ekkan ghotona mui Burmattun ejanar poredi, Sibur dano maccho sijjanar pore, jokkene nahi Dhamma tour dede dede Sajek ujoni jade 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 prai Sajegor tum Andarmanik, se oboladi Tripura. Ei se Sajegor tumot Andarmanik ekkan jagat lungongoi. Birat dhormo sobha ayojon gocchon tara sidu mui jeinei. Ei se Andarmanigot ekkan birol ghotona e dhoronor mane suno jeye. Hiyanye oyede sibe? Dhormoraja nange ekko sidu, Dhormoraj nange ekko Changma age. Hono ekkan karone te Christian dhormot, Christian dhormo loyegoi. Te manuj matre moronsil, manuj ole mora pore je hono ekko poran bola uppaddabaya dhammino je hono ekkan sanskar jinis utpotti oi pittimit, siyen dongso oi jai oi, sudu manuj noi, posu pokki noi. Je hono ekkan jinis jotoi doro doro lo hotta ok, mane ole sittun bej doro doro steel ok, sittun bej doro doro plastic polythene oleyo, jodio deri lage sini hoi jade, hajar hajar bojoror poredi je hoi jai oi. Je hono ekkan jinis utponno ole dongso oi. Thik siyanye gurinei se Dhormorajor Christian te dhormo te grohon gocchegoi. Siyanye songsar hadade hadade tar ekko ji 27 bojocche ji mara pocche. Mara porine pori te tara Christian dhormo ridi sudomo onusare do tara ekkan cross sinno didai, garandoi ba hi sil ekko hubi don, siyen iye guri garai tarar ham sijjeyegoi. Indi Dhormoraja sen goranar pore Dhormoraj dagi nana hagan sega porekke pan se porediyo. Okto okto nahi ta jiboi tare gottonibot sibi docche idi dokke dege, ba hi bukko ugure udi ta idi dokke dege, ba tare dage hoja eje nanagan ei dhoronor gorot sega porekke pan, ba hi dol laga haide dokke, gum gele somone degon, gum gele somone degon nana babotte guri. Bukko ugure udi tai tare aja guri dhoregi, ei dhoronor babotte babotte. Te igune doran, se dhoronor guri dele sega porikke pele, se Dhormoraj dagi. Doran gudigi te Changma do ajar oleyo, Christian do hoyek bojor agedi na hoyek bojor oyegoi di ai, Christian dhormot convert oyegoi di. Hintu jatigoto Changma age purbo purush hoite tara Buddhist elak gudigi, te adamot Changmar loi adamme paraille guri tan gudigi, tara je hobor pan, o, Buddho dhormot Changma age puroni niyomot. Eyanye gurinei manuj mole dhormo punyo guri don. E dhoronor sega porikke pele, dol laga hele, nanakkan hono ekkan bojong sobon dele, tara sega porikke pan, sokke dhormo punyo guri dile oneke uddoron doi, ar dhormo punyo guri dena poredi ei jaguluk sega porikke panattun tara mukti on goro manuchun. E dhoronor sunon, te tara adomo dayok dayika uneyo singiri tare iye hon ba hi taro je soyong noyonor tole se dhoronor dei dei dangor oye se Dhormoraj. Te bile jokke nahi nana babotte guri bar bar, bar bar gum gele somone dege, sokkun hadile dege, tarar tik hone pirko hon sibe sidu bile jeye. Hoide bile mui do Christianot convert oyong, age jodio Buddhist elung. Te idu jokke convert oyong, dhormo tomar iyet do settoman mui dole hobor no pang. Te ei dhoronor guri sobone dele manuchun bipodot pori thelegoi, ei dhoronor hoito uddor oi jei no pare. Iyanye ole toma dhormot hi age tarare uddor guribatte hi hono ekkan siyanye? Jemon Buddho dhormot dan dhormo guri didai, pani dalon, iyanye hono ekkan tomar program age nahi? Sei Christiano dhormo guruboi tirkoboi bile hoide, ei dhoronor amattun hissu nei ar, ami tatte prayer guri dei, sil ekko hubi dei, ba gare gara, ibet amar ses oye daitto. Ode dorai bar bar sobone dege tar mone buk no bane bana siyen doi. Jehetu tara soyong bugodon nanagan sega porikke pan. Te hoide bile adamme paraillettun o suni, Mui jeni ole Buddho dhormo niyome dhormo guri dim be. Te je Christian-ot convert oyegoi, Buddho dhormot ami do aro nogori Buddhist ode, sromon oi ama niyome, mane o Changma dotturi. Sromon ole te sibere aro nogori Buddhist oye manye mone oro. Te se Dhormoraj ole emon ekko gorib, tenga poije hom tattun, gorot obab onoton age. Seyet tattun tenga poije hom, sromon onei oi dhormo do guri dibo aro se poredi. Hintu tara adamot YCA gun etto doyelu elak, gom elak, ar manyo murubbi village councilot aro buro burigun etto doyelu elak, tare tenga tulinei tuli bhorpur chanda dole guri tenga tulinei denar poredi te sromon banei don doi, sromon onar poredi habor peleye. Aro ta jibotte dan dokkine bhikkhu songho dagi dagai dhormo guri dibatte joto horoj potro lage, sara adamme paraille YCA murubbi, buro buri, adamme bujo ije sogol loge tenga tulo tulle gurinei guri enough tatte tenga tuli dinei di dhormo punyo ham guri didon. Jokke dhormo punyo guri didai, ei dhoronor gurinei bhikkhu songho dagi dagai pani dallon, tara gettibor uddecche moitri bhabona gocchon, punyo bitoron gocchon. Se porettun dhurinei se manuccho ar te sega porikke no pai, gorot do honokkan hosto nei, honokkan sar tar no pan, soboneyo no degon bojong gurinei. E siyen dinei re adamot jidukko manuj Christian oyon do sittun tin bhagor di bhag Buddhist olakke aro, umare, iyan de nahi? Polona kecche nitto sega porikke pan, hosto nitto somone degonde manucchun, ta jibore dhormo punyo guri dinei di hamakkai uddor oi no pare oide. Buddho niyome aro dhormo punyo guri dinei di sei dugottun teyo mukti oi jeyegoi hoito, jehetu somone no dega jar. Ar gorot je sega porikke pan, nanagan iye pan, tara gorboguneyo mukti oi gelakkoi, se dor dor tor tor nitto somone degon sega porikke pande seyettun. Te bekkun nahi tin bhagor di bhag aro Buddhist oyon di, umare mole do hi peret olegoi uddor oi no parile do, aite obode na bana bana sillo hubidi dai jodi, iyan guri thoi dile amare yo. Te ekkan dore ole ba ekkan loge loge phol penei, iben denei de onekei Buddhist oyon di. Ei dhoronor ghotona Changma jagat, onek jagat dega jai, mui Sumsilu elunge, sidu ekko buro miley ta itto so hudumo unore se dhoronor guri sobone degai. Tibiragatot age Prosenjit nange hoito sino tumi, se iye Daroka de, Nitai Daroka na hi honde bhante parapang, ta bappu, tar puokko. Se Prosenjito yo tara atte bore se dhoronor guri sobone degai di. Nanagan hosto dagegoi ba bar bar hingiri hingiri sobone degon, bar bar ei dhoronor guri songho dagine dagi dhormo guri dinei di uddor oi jeyondoi. Ei dhoronor ghotona onek kisu adame adame dega jai, sega porikke peye age. Senotte iben sotto je manuj jokken nahi ei dhoronor preto hulot prodotto upojogi pret onei oi tele nanagan sega porikke dondi sobone degan, ui itto so hudumo unore ekkan ingit don dide je ama nange dhormo punyo guri do gurinei. Senotte te hi oi? Jara je tirokudde suttittanti sandi singatakesu ca dvarabaha suttittanti agantvana sakang garang. Hi oi aro jokke siyani dolam. Pahute annapannami khajjabojje upattito na tesang koci sarati sattanang kamma paccaya. Mane, geti mori janar poredi onekke geti manuccho mori jeyede siber pabor pholor karone hi hoide itto so hudumo une bile ekka ekka puri pelan oide tare dan dhormo guri diba. Beyalla guri tan hoito ekkan sot chetona no eje. Ei dhoronoro dega jai. Onek manuj dega jai de bap mare dhormo punyo guri no don, e tange tobakkoi don, gari tobakkoi anye anye bade maj tige bojor tige dhormo punyo guri no de guri ton. Siyen ekkan karon, aro ekkan olode okritoggo jodi poji ole, poji bap mar proti sroddha hom, kritoggota jinissen nei, bhokti sroddha jinissen nei, se dhoronor posa ba itto so hudummo ole nahi geti gutti amar bap ma atte boronga mori geleyo beyalla gurinei tande hono ekkore iye tono butti guri tande ai dhormo punyo guri no don. Hintu jara doyeluban, jara gom geti, tara hi goron? Bhikkhu songho dagine dagi tara ei dhoronor dhormo punyo guri dinedi punyo bitoron goron. Hi dhoronor guri gorana? Haje getibo mori jeye, sibe mo mabo, sibe mo bappo, sibe mo bonoi ba hi bonno, bono jaibo, je kuno ekko geti do sibe amar. Sibe jokke mori jeye, Ami manob gudige, sadharon manuj gudige, amattun hanani eje, sogo pani poregi, bilap gori, potte, hobal bacche, nana babotte gorine manye dukko bhug goron, mane hanon sip pure gudige. Hintu Buddho hotte thik oi, hoito sadharon ekko manuj geti gutti mori gelegoi itto so dummo mole sip puri. Hintu senire santona dinedi jehetu je hono ekkan pittimit utponno oye, sen dongso oi jabogoi, onitto gudige, se hana hudi gorine guri honodin amar geti perettunor tarare ami hana hudi potte potte abilej hei hei ei dhoronor hijekkari hara hana hudi gurinei ama geti guttiunore ami honodin mongol sadito guri no pari. Borong geni manye hi goron Buddho hotte, sei geti hana hudi ekkuredi thonei toi monanore santona dinedi, jehetu onitto, je hono ekko manuj ba poran bola je hono ekkan jinis utponno ole dongso oi jai oi. Bana mo mabo no more, bana mo bappo no more, bana mo attebo no more, bana mo soribo no more, bana mo beibo no more, bekkunor ei dhoronor geti gutti mori jeyondoi, bekkunor ini buktobogi oi paribo. Ei dhoronor gorine guri bujine buji nijor monanot santona anon tara. Te hi goron borong hana hudi no gurinei sei mori jeye de getibor sotgunani, tar gom quality gani, te mor ma elo, te mor sori elo, te mor muk elo, ei dhoronor te mor iyanye iyanye hudummo elo, te baji thagode tattun ei sotgunon elo, ei dolgani elo, more onek sahajjo gocche, onek bhat ani di, ei dhoronor sahajjo gocche, daru dhormo habeye, je hono ekkan gom ham gocche do te ama gettiboi amar uddecche. Ei se gom quality gani, tar gom gunoni soron guri guri tar proti kritoggota ar hojpana jagene jage ami moitri bhabona guri dong dan dokkine goranar poredi Buddho hotte. Nahi runnang va soko va ya sanya paridevana. Mane, runnang va soko va, sok bilap potte potte hana hudi gorine guri honodin getibore ami gom mongol kamona guri di noi, borongso tarar gom sotgunani, tarar amar proti gocchon, poran bolatte mongolotte gom ham je hono ekkan gocchon, sei dol dol hamani idot tuli tuli tarar proti moitri bhabona gorana Buddho hotte. Senotte tumi ecche jara jidukko ibot tomar mori jeye getibo uddecche sohanubuti rago, tumi siber proti moitri bhabona rage rage, moitri bhabona gori gori te mongol okkoi, dugottun uddoro okkoi, mane te jonmo jonmantoror jidu jonme dong oi sat gom hulot jonme no jonme, ontime Bhogoban Sommok Sombuddhor omrito bani suninei ba Buddho dhormor grohon gorine gori Buddho dhormogan, Buddhor sikke penei pei Arjo Ostangik margo dharon gorine gori ek somoy porom suk nirban lab ok, e dhoronor tar proti sot bhabona rage rage tumi pani daliba. Te ecche manuj je mori jan, manuj je hono ekko poran bola, ei iyegan do ami Buddho hoda ijebe ami nahi bana bana goran bodoli de. Jemon ekko manye ekkan gor tule nuo gor, jotoi dol ok, building oleyo sen je ekdin hoi jai oi, aro ekkan tulo pore, ekkan puron ole. Ar sen nuo goranot par obongoi, aro hoyek bojor pore, aro sen puron ole aro ekkan gor tulo pore, goranoi bodoli di ami. Thik todrup ei songsar chokro dugot je ami bongir, hakke munussoro jonmo, hoito emano jonmo, hokke deboputro, hakke Brahma hule, ei dhoronor hakke dogon ole norogodo jonmeye obo. Ei dhoronor gori gori je guri ami goran nahi bodoli de bana, ecche mui morilung, ittun jonmo dharon gorana pore aro munussoro ecchonggoi. Je se mui iyebu, iyegan ta kormo phollo loge je se byaktibo, hintu goran tar sengeragan iyegan bodola jeye. Thik todrup Buddhoyo hotte, ekko manuj jabot nirban no pebo, tabot ei je bhobo chokro jiyet jokke gure jonmo jonmantore, hakke manuj, hakke poju pokke, hakke deboputro, hakke Brahma logot guri jokke guri, tar bana goran bodolede se songsar chokrot. Iben puron oi jeyegoi, buro oye ekkan bodoler, aro ekkan nuo gorot jonmeye dokke, ei dhoronor guri ami guri. Te ei goran je bana jai amar, hitte bana jai Buddho hotte? Buddho, Buddhotto lab goranar poredi sorbopottom mono hulle ekko udan gatha geyede. Gano dok dok, gatha pado dok dok gurinei ek babotte sokke dinot, mane jokke nahi orohotto phol lab guribak ba srotaponno, sokridagami, onagami phol lab guribak, monor ekkan abeg, munissoror feeling udi eje, sei feeling-an prokash guribatte gatha pado dokke gurinei, gano dok dok gurinei gatha gande sibere Pali bhajai Tripitogot udana hoyonde. Ei Buddho Sommok Sombuddho onar poredi jokke nahi jonmo jonmantoro bhobo chokrottun mukti oi jeyegoi, Sommok Sombuddho oi jeye, gai gai mono bidirettun ekkan abeg, tar feeling ejer. Te ei se Buddhotto lab gurinei degette, "O maro bondhon mui mukti oi jeyongoi, nibbananore dhyan gotte gotte mui idu realize gocchong, ar bar bar mui no jonmemar, trishna mor hoi oye." Ei sot udana gatte, feeling-an hotte olode, "Aneka jati sangsarang sandabisang anibbisang, gahakarakang gavesanto dukkha jati puna punang." Mane, ei songsarot ei goran je amar bana jai, jonmo jonmantoror je iyet guri, iben hitte guri ami jonmo jonmantoror dukko hitte bhug guri, ek jonomottun onyo jonom, onyo jonomottun arekkan jonom. Ei karonanore togebatte bilinei eto hajar hajar oneke jati sangsarang mane countless birth tar mane oyede, goni no puriye jinghani je dharon gocchong mui, sei mane ami je jonmo jonmantoro sakkabot je guri ek jonomottun ek jonom, ek jonomottun ek jonomot jonmo painei, jonmo, jora, bedi, mrittu, dukko, hoj peye manuchun parok oi jadon doi dukko, hoj no peye manuchun doi ek loge thana dukko, priyo biyog dukko ar opriyo songjog, ei poncho upadanor dukko. Ini je bar bar bhug guri, ei karonan hittey togade, no thami gurinei songsar chokrot jonmo jonmo je onek jinghani goni no puriye jinghani gocchong, jedokbar jonmo loyong sedokbar duk peyong. Gahakaraka dittasi puno gehang na kahasi sabbete pasukabagga gahakutang bisangkatang bisangkaragatang sittang tanhanang kayamajjaga. Ei goran je honna banai iben mui ebarot suk peyong, hobor peyong, hi? Obidya oggenottun bar bar, bar bar ami jonmo dharon guri. Oggen onar karone sil somadhi progya ami palon no guri, okusol kormo guri, gom kormo no guri, jar phole amar bhobo chokrobo bar bar, bar bar lamba oi. Amar ekkan ghor pureye aro ekkan nuo ghor toiri oi, aro siyen puron oye aro ekkan ghor toiri oi. Jonmo jonmantoror sakkabo je gurir. Ikkunu mui hobor peyong sei goran honna banai. Honna banai di obidya, oggenota, odhormo, okusol je jinissan ami gori, inir darai bar bar jonmo jonmantoro chokrobo amar lamba oi. Hintu mui siyen ikko dekkong, fully mui eradicate gocchong, ugure peleyong. Okusol sitto je lobh, dej, moho, krodh, ohongkar, ingse, pijum, hujteri, ei dhoronor sittogun, okusolo kilesagani, mor klesani, kilesagani, okusol iyegun, mui fully ikkunu dhyan bhabonai proggar darai tuli peleyong, mor ditiyobar ar jonmo no obo ar, ei Buddho hotte. Je goran bana jai, jemon ekko sadharon ghor, sadharon ghor baneye ole para gaj lagibo, ton lagibo, settin lagibo, joloi lagibak, hedakkuk lagibak, barbo lagibo, hi don ghor banade. Ei ghor bananar sorojontrogani bekkani dongso guri dong mui, bekkani jalei pele dong ikkunu, bekkani dongso guri dong, ghor banebar ar materials nei ar, mal nei ar. Thik todrup je lobh, amar moddhe krodh, ingse, pijum, obidye, oggenota, ei jinissani olode amar ghor bananan, ghor inir darai ghoran gai gai bana jaide. Ei inire mui tuli peleyong ikkunu, ar ditiyobar mor idu jonmo dharon no obo ar, bekkanire iye gocchong. Ei todrup je hono ekko manuj prithibit ede bile Buddhist, ede bile Christian, ede bile Hindu, ede bile Musulman, ede bile Parsi, ede bile Jews, ede bile Jain, ba nana babotte somproday je agon, senotte taratte bile mukti pottan Buddhist-unotte alada, Christian-unotte alada, Musulman-unotte alada, Jain-unotte alada, ei dhoronor honodin oi no pare hotte Buddho. Ontor mono bidire obidya, oggenota, lobh, krodh, ingse, oggenota, ingse, pijum jedokkon porjonto age, je hono ekko prani songsar chokro dukkot guribo, Buddho hotte. Senotte Buddho dhormoganore hi honde manye? Universal truth honde, bekkunottei soman universal sotto, chironton sotto iben. Je hono ekko manuj Buddho bana Buddho dhormo prochar gocche de noi. Prithibir kanunon, prithibir niyomanore, law of nature-ore Buddhoi prochar gocche de, sinore buji pacche de. Je hono ekko manuj, te Christian ok, mone hole Hindu ok, Musulman ok, Oggenota ta bidire age, lob ta bidire age, ingse ta bidire age, klesh ta bidire age, hono betai tare uddor guri pattak noi. Jehetu sei iyegani sil somadhi palele je hono ekko dhormot dan dhormo gorile tarayo sorgot jebar moto tarayo jebakkoi. Hintu sei oggen, obidya, okusolani totally delete guri no de gudibe monanot, te permanent peace te honodin realize guri pattogoi noi, te aro jonmo jonmantoror sakkabot te guribo. Ei Buddho degette je hono ekko manuj pirithibit je hono American ok, Indian ok, Burmese ok, mane ole Thailand-o manuj ok, Japanese ok, ar France-o manuj ok, Australian ok, hono bedabed nei. Prani, munucchor oggenota tui jedokkon porjonto tui monottun tuli fele no paribi, sedokkon porjonto jonmo jonmantoro sakkabo guribo. Ei Buddho hotte, se atterani bekkani bangi dong mui, ar je hono ekko byakti te jodi porom suk nirban ba sei jinissen jen permanent peace jodi pebatte mone hole, totally sei materials ani ghor banai di atterani bekkani bangi de puribo, soronjamani hi? Lob, dej, moho, krodh, ingse, pijum, obidya, oggenota, ei dhoronor mana chitto ohongkar, ini tattun mane hoi gora poribo. Thik todrup ami tumi je hono ekko manuj ei dugo chokrobo bar bar amattun ibot guro poribo, sottun mukti obatte mone hole sil, somadhi, progga amattun palon gora poribo de tumi ba ami. Bekkun jaide somoye je oneke amar atte boronga muri jeyondoi, onekor bap ma muri jeyon, onekor ami ikko soyong muri jaide somoy ejer don ole. Ar manuj haja potte pagana pore, pagana potte haja pore. Sen hono ekkan guarantee nei, ede bile 20 bojor oye, senotte aro 50 bojor bajibo. Jehetu 70 bojor, 80 bojor ole te manuj mori pai. Ei dhoronor noi. Jar jittur ayu age, kormo phollo age, punyogan age, te sittun baje. Senotte je hono ekko manuj tattun sil, somadhi, progga tattun palon gora poribo. Ei jonmo jonmantoro chokrobottun, bhobo chokro jonmile buro obo, osuk obo, indi helo helo, gelo gelo, mane indi sigut sigut, indi bagot bagot, nana babotte osuk. Ama ei Changma jagat sigon sagon adamot osukken nei holeyo sade. Ekka ekka gulpi tulpi ekka ekka ami degi de. Hintu bor bor town-ot jogon jebong, bor bor hospital-ot jebong, sokke te hobor pai de pirithibit osuge manye jeda bade norok bhog gottonde dokke bhog gottonde. Onek bikolango manuj dogon ele mon benga, ene ole e dhoronor heyegan, sirebo pijedi mokke gottonabo benga, angello mojora jeye, attengani lamba badi hono rokom bichonot pori thande, ei homole morim, homole morim guri bacche agonde. Bikolango, nana babotte bedi, ei manuj jonmele, je hono ekko manuj ei jonmo, jora, bedi, buro ona, nitto sigut sigut, buro ona dukko, je manuccho face gorer te, te hobor pai de, jen ekkan te explain gore sen ami je gome buji no pari, jedokkon porjonto buro no oi. Nitto ar hora min micche, sulong sulong, ekka sigut sigut, ei dhoronor guribo, buro manucchune hobor pan. Ei dukkoni bar bar mo itto sodummo mori gelogoi, mama mori gelogoi, bebe mocche, nagorokto pobo molo, jibo molo, jameibo mocche. Ei jonmo jonmantoro duk jeni sunile dele hobal bacchebar mone hoi manyor, ekkore jamdi moribelloi mone hoi, bukko phadi jebar okto oi. Ei dukkoni bar bar, bar bar pa poribo, jedokkon porjonto ama monottun lob, dej, moho, oggenota, ohongkar, ingse, pijum ini fully ami sil somadhi proggar darai tuli fele di no pari, sedok gulom porjonto bugo poribo amar ei dukkogani. Senotte Buddho hi hotte? Ta last word-to aro, "Handadani bhikkhave amantayamivo, vayo dhamma sankhara appamadena sampadetha." Polim hoyonge gatabo olode Buddho Buddhotto lab gocche, Buddhotto labo gocche, mon hulleyo se gatabo geyede se purima bocchona. Buddhor pottom word-to. Buddhotto lab gorana poredi. Aro ekko je gatabo holung, sara 45 bojor Buddhotto lab goranar poredi, 45 bojor song din ret je Bhogoban Buddho poran bola mongolotte dhormo desona di, sei dhormo desona gotte gotte ikkunu porinirban lab goribo, Kushinagarot salo brikko tole delandi gurinei jokke pori age, hakkon poredi porinirban lab guribo. Senor pore ar Buddho sokkun hadibode, tar porananittun nigili jebogoi. Ei last word-to Buddho hoyede, sara jinghanigan do sil somadhi palebatte, onitto sombonde, dukko onatta sombonde desona gocche gocche. Bego sej word-to. Ei iben hoyo purabo, Buddhoi uttoni sibebode, ar no hulibo, ar hoda no hobo, ar ek sobdoyo no hobo, ar porinirban lab guribo. Sei last sobdobot hi hoi jatte? Ei bhikkhu songhore ar manuchchorore. Handa dani bhikkhave amantayami vo, vayo dhamma sankhara appamadena sampadetha. Hoye utton sibeye Bhogoban Buddho sokkun hatte, dhyan bol lab gurinei guri porinirban lab gocchegoi, ar sittun bora hoda no oi ar. Ejot hi hotte, hei bhikkhugon, hei mohabhikkhu songho, gathering oyon ba hi dayok dayika. Handa tomare uddesho gurinei, tomare mui invite gorongor. Ba hi Ingrejidi hole bo, honde bor bor ja ja, "May I have your attention, please?" Mane doye gurinei ekka attention do. Thik ei dhoronor iben ole, "Handa dani bhikkhave amantayami vo." Tomar attention mui pebar sang, hei bhikkhu lok, suno. Vayo dhamma sankhara appamadena sampadetha. Ei pittimit joto kisu utponno or sanskar, ini vaya dhamma hoi ja poribogoi, ei ini sene sei appamadena sampadetha, progga loi ringi seda, beuj no oda. Ei je pobo, jibo, mo tengagun, mo jaga, jobin, haje songsar chokkorot gurir gudige ini sadharonoto munichchoro iyet ini age. Mo pobo, mo jibo, hamo gora poribo, dhon dolodo hama poribo, also poribo goi, sagori gora poribo, lega sige poribo, jinghani torebatte bek hamani amar gom gom, mane, iye, jinghani torebatte earning gora poribo, tenga poije hama poribo tattun, jen golle pap noi, ei dhoronor hambo jinghani tora poribo ekko manuj. Hintu tai bilinei tenga poije hamelung, ei tenga poije unot eto asokti onei oi, dhormoganore ek guri tolung noi. Je kuno ekkan tenga poije hameyoi itto sohudummo bekkani agon tottun, iben age pirithibir niyom. Hintu tobuyo to monanot hi ode, Buddho last word-to hotte, "Vayo dhamma sankhara." O, ini ekdin je lugi jabogoi. Poboyo parok oi jabogoi, jiboyo parok obo, mokkoyo parok obo, muiyo lugi jemboi. Jaga jobin loge jedo noi, songsar ei duniyedari hissu jedo noi. Ei jinissen onittogan bujine buji, appamadena sampadetha, ukkare mane gyano purbok sil somadhi ar progga, ei onittogan bujine buji, dukkogan bujine buji, onattagan bujine buji, sil somadhi proggat lagi thago. Buddho sej word-to yo pocchono ingiri hoi jeye goi di. Senotte tumi ami ecche ibot je tubeye, ekka agedi elode amar gedibo mara gelogoi. Dogon ele helle ekku, dogon ele ejette bojor ekku, dogon ele se bojor ekku. Ei dhoronor guri guri amattun bekkunottun ekku, ekku, ekku guri poi poi jabong goi di, ja poribo de. Iben bujine buji, ei munichchoro ei songsaro jinghanit jokke ecche, ei maya jalloi ami pagol oi no tedong, beuj oi no tedong, ukkare tedong, appamadena. Mane, jagrotar sohit ukkare ami solidong, sil somadhi progga palon guridong. Senotte toma idu bekkuno idu hojoli ba ami sedokkon porjonto ei dukkoni ami bhug guribong, mama mocche, baba mocche, pobo mocche, nagorokto pobo mocche, ekko guri po elode, sibeyo mocche dogon ole obodot ogadot pele gelogoi. Ei bap ma adamora pagolo dokke oyon, ekko guri puo jibettei jinghaniyan hadadon, jibere balet guribettei, jibe ugure tara sara life-an nirbhor obode dokke babine babi, pobore jibore meye doye dine paladon, sibe pocchono mori gelogoi, ei dhoronor oye. Ei dukkoni bar bar sojjo no oye, buk padi jebode dokke, bukko poratte dokke, jolette dokke, bidiredi sido boduonot agun baji dide dokke. Ei je dukkoni bar bar ami guribong, jodi obidya, oggenota, ducchil, odhormo loi jodi ami haledi oi, senotte jidukkun baji ago jeyede sibettei moitri bhabona guri guri punyo bitoron guriba, ebode sen jahate amaro ekdin ja poribogoi ei onitto songsarottun. Iben bujine buji anugamika nidhi jenere hoye, jonmo iyot halottun moranar poreyo je sompottigani amare sahajjo guribogoi, ei sompottini hamedong ami hi? Dan, dhormo, sil, somadhi, progga, kusol ham guri guri ini golle iyo jinghanir pore poro jinghani do jeni amare sahajjo guriboi, inire onugamika nidhi. Pune pune jaide aro help gorede sompotti, Buddho hotte ini amare help guri parede bana. Ini hamedong. Te sejendi aro sroddheyo bhikkhu songhore bondona gorine guri, bekkun tumi ghore bare agode sigun suge thago, ar tomar mori jeye gitti puyo suge thokkoi, hono karone jodi obab onotonot theleyo, sei obab onotonottun, dugottun te mukti oi jokkoi, ei kamona gorine guri mo hodaganibottun gorilung.